la traduction de son recueil, de ses recueils en chinois, en mandarin. Un poème. Le poème a été traduit en chinois. Oui. Bon, ouais, je ne peux pas le lire, toi non plus. Gary qui avait représenté le Québec au Festival de poésie à Pékin. Et ces poèmes ont été traduits, ils étaient distribués, bon, ça circulait dans le métro de Pékin. Vous voyez des millions de gens qui ont lu ces poèmes là-bas à Pékin, en Chine. Je me rappelle de ces photos que tu m'envoyais tout le temps. Voilà, que tu étais là-bas. Oui, sans compter ton passage aussi au Venezuela, à ce festival de poésie au temps de Javet, je me rappelle bien. Et voilà, Gary Klein, auteur, écrivain, dramaturgue, essayiste. Voilà. Qu'est-ce qu'on peut dire de lui encore? Rien, plus rien. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Gary Klein. Messieurs, bonsoir. Fulgence a oublié quelqu'un tout à l'heure. Il a remercié tout le monde sauf lui-même. Donc moi, je le remercie. Et je demande d'applaudir à la voix de Fulgence. Il faudrait faire un poème là-dessus. Donc, pardon. Merci d'être venu, merci à Fulgence, merci au Bar, merci à tout le monde. Et toujours un très grand plaisir d'être ici. Oui, effectivement, le poème en chinois, je ne pouvais pas vous le lire. D'ailleurs, il faut faire confiance. Est-ce que le poème est bien traduit? Est-ce qu'il est bien traduit? Il peut écrire n'importe quoi. On fait confiance. Madrid. Au pays du grand maître qui défie les visages et de l'ours blanc plus grand que tous les autres, dans ce pays des jeux de mort, où nous voyions l'homme à la cape défier la bête mythique, nous avions des nuits fauves et des joies où l'amitié seule avait son mot à dire. C'était le temps d'avant, celui où la fissure ne perçait pas, caché par l'enthousiasme d'une jeunesse faite de rires et de poèmes. Nous écoutions alors Garcia Lorca et Machado, son la cinco de la tarde. C'était l'heure où le toréador rendait l'âme dans l'arène de Madrid. L'heure des bars et des flamencos. Je me souviens d'une fille rencontrée par hasard, avec qui nous marchâmes de Madrid jusqu'à l'eau. Malgré celui qui citait Cervantes du haut de son balcon, et les serenos qui répondaient très vite à l'appel de nos mains. C'était l'heure des soupers sans fin et des promenades sur la grande via jusqu'au petit matin. Nous religions Hemingway et Lorca, son la cinco de la tarde. Les mots. Les mots sont fatigués, mes frères. Ces grands mots qu'on nous jette à la face, ils ont un goût de vomissure. Comme ces sources puantes près de la mer Caraïbe où, enfant, je plongeais joyeusement malgré l'odeur de soufre. Les mots sont fatigués, mes frères. Les mots en ont assez et plus personne n'y croit. Les mots divisent, les mots séparent. Plus j'en explique, plus ils s'embrouillent. On dirait des feuillets oubliés qu'un vent violent déplace. Les mots font mal. Les mots nous blessent avec leurs arêtes vives. Rarement ils nous consolent. Et si rare est la fluidité que lorsqu'on la rencontre, on dirait un grand rêve qui serait tombé du ciel. Les mots n'expriment rien. Les mots sont des farceurs. Tout sourire est une quête de pouvoir. Une porte s'ouvre. Une porte s'ouvre. Et c'est l'enfance qui renaît. Cette odeur si tenace des chambres de vacances, avec la toile de la jeune fille anglaise, les yeux tournés vers un ailleurs, ou l'arbre fatigué qui regardait par la fenêtre.
Les lézards remplissaient le jardin. On avait une colline pour nous seuls, malgré la peur de l'araignée cachée sous la pierre où l'on s'était assis, et qui toujours venait en couple, sans se presser, si bien qu'un jour, le père en trouva une sur sa poitrine. Les mots sont tout ce qui nous reste, comme si ces gens, ces arbres, ces jeux d'enfants n'avaient jamais été. Les fantômes de Goya. N'aimant pas l'école, il rêvait aux étoiles et lisait autant n'emporte le vent. Faulkner et le vieux Sud, toutes ces maisons à colonnades qu'il aimait tant malgré les ombres et les fortunes, comme celles qu'il avait sous les yeux, esclaves libres de leur temps, pas différents de ceux que l'on pendait sous une grande croix en flammes. Tous les chemins mènent à la croix. Il se perdait dans le sud qui brûlait, ayant joué aux malades imaginaires, afin de fuir l'école qu'il haïssait, comme ces croix que l'on incendiait par haine de la couleur, l'éternelle haine de l'homme pour l'homme. Mais quand l'esclave se libère, il devient oppresseur. Il fait comme ceux du sud profond et brûle toutes les croix qu'il rencontre. Amour de l'homme pour le feu, Goya, l'Inquisition, les fantômes de Goya, Torquemada et Bernard-Guy, toujours présents, car l'homme désire le mal, et quand il oublie la couleur, tout prétexte lui est bon pour refaire l'Inquisition. La haine n'est jamais morte dans un cœur d'homme. Amour de l'homme pour le bûcher, son cœur est une flamme qui brûle et que la haine alimente. Ne me dites surtout pas que l'histoire a une fin. L'histoire est une quête sans fin du mal et de l'humiliation. Le sud profond avec ses croix qui brûlent, symbole de ce que l'homme a fait de la croix du crucifié, devenue croix de haine. Toujours, l'esclave d'hier deviendra l'oppresseur de demain. Et pour finir, toute terre est prison, dédiée à Isaac Bashevis. Fuir le long tunnel, la terre où les oiseaux sont ivres. Toute terre est prison. Je replonge par les mots dans les années ténèbres, pensant trouver réponse, alors que me remonte le goût acide de la terreur, ces hommes en noir avec des lunettes noires. Je replonge par les mots dans ce monde que j'essaie d'oublier. Qu'est-ce qui m'a pris d'y revenir? Je ne sais où j'en suis et quand j'y pense, j'ignore ce que je sens tout au fond de moi-même. Voulant fuir ce passé qui toujours me rattrape et me prend à la gorge. Toute terre est prison. Mais loué sois-tu, Isaac, tu m'apportes la joie. Le plaisir d'un haut lieu qui pourtant n'est pas mien. Et peut-être est-ce pour ça que j'y prends tellement goût. Ta vie est pur récit sans rancœur ni tristesse, malgré l'autre terreur qui déjà se profile, avec ses camps et cette odeur de gaz à faire vomir. Quel est donc ton secret? Dis-moi comment changer la terre en or, comment sortir d'un long passé défait, car moi aussi, j'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans, même si les miens ne sont pas de Pologne, mais d'une île que je nommerais maison du diable. Je viens d'un lieu où vécut Lucifer. Il me faut maintenant m'en délivrer. Et me reviennent ces images de notre monde, celui d'avant la nuit où tout était si vrai. Ces images d'innocence, lorsqu'avec elle j'allais sur la montagne, chaque porte devenant un havre où l'amitié m'était offerte. C'était comme un monde irréel, un rêve ramené au sol rugueux du mal. Mais à l'époque, le mal n'existait pas pour l'enfant que j'étais. Je ne comprenais pas encore que l'homme pouvait tout simplement faire le mal pour le mal. J'ignorais que cette terre de soleil deviendrait une terre d'ombre par la faute d'un plus fou que ceux qu'on enfermait, entraînant avec lui d'autres fous vêtus de noir avec des lunettes noires. J'ai vécu la folie, Isaac, et j'essaie depuis lors de trouver l'équilibre. Comme tous ceux qui jamais ne connurent les camps de la mort, mais une île transformée en un grand camp de mort me répugne. Ce qui feigne l'oubli, ce qui pourtant avait souffert
et qui tiennent aujourd'hui un discours que personne ne comprend. Le mal, fait par ces hommes en noir, avec des lunettes noires, n'a pas d'équivalent sur cette île d'où je viens. Je cherche à m'en sortir, mais toujours me reviennent ces images que je ne puis défaire. Ma terre est une prison où les oiseaux sont ivres, toute terre est prison. Je te salue, ô Isaac Bajley Singer, mon ami, mon frère, merci.